كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха 30-гӀа байт ю вай тахана йоьшург. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. Аьлла. Правило ю вай таханарг. Ӏадаташкахь основа иза хьанал хилар ду, мегаш хилар ду. حتى يجيء صارف الإباحة. И хьанал хиларх дӀахьовзош хӀума даллалц. هذا البيت فيه إشارة إلى القاعدة الثالثة من القواعد المتفرعة عن قاعدة. ХӀокху правилехь, тӀаккха третий правилан ишар ю, اليقين لا يزول بالشك бохуш йолу правило хьаяьлла йолу, وهي قاعدة, и правило الأصل في العادات والمعاملات العفو والإباحة. Правило вай. Основа Ӏадаташкахь а, отношенешкахь а, йохка-эцар кхин-кхин, цигахь иза العفو аьлча, магийна хилар ду боху дукха, والإباحة. والكلام على القاعدة في عدة مسائل. ТӀаккха хӀокху правилан хьокъехь масийтта масъалат таллур ду вай, хӀокхунна хьокъехь къамел деш. المسألة الأولى, дуьххьал долу масъалат, تعريف العادة, Ӏада бохург хӀун ду? العادة في اللغة مأخوذة من العود أو المعاودة. Я Ӏуд, я муӀавада бохучух хьаэцна Ӏада бохург. وهي تكرار الشيء. Иза цхьа хӀума повторяться дар ду, юх-юх хилар. واصطلاحا, истилахьангахь, عبارة عما يستقر في النفوس من الأمور المتكررة المعقولة عند الطباع السليمة. Иза дегнаш чохь сецна хӀума ду иза, من الأمور المتكررة, юх-юх хуьлуш долу, المعقولة, хьекъале, то есть разумный, хила йиш йолуш долу, хьекъало тӀедуьтуш долу хӀума, عند الطباع السليمة, то есть маьрша йолу амалшна, нийса йолу амалшна гергахь. وسميت عادة لأن الناس يعتادون فعلها ويعاودونها المرة بعد المرة. Ӏадат аьлла цунах, хӀунда аьлча наха иза дан цара привыкнуть дина дела. Цхьазза динчул тӀаьхьа юха и хӀума цара леладан дела. Раз за разом. Цара иза повторять дан дела. المسألة الثانية. ШолгӀа долу масъалат. العادات نوعان. Ӏадат шин декъе декъалуш ду. معاملة مع النفس. Стаг шеца хуьлуш йолу отношение ю. وهي ما يعتاده المرء. Иза стаг ша привыкнуть деш хӀума ду иза. في شؤونه الخاصة. Шен личный долчу хӀуманашкахь. كنومه وحديثه وطعامه. Шен вижаре терра, къамел даре терра, хӀума яаре терра, ونحوها, церах тера долу хӀума, واللباس ونحوه, тӀедугӀу духар, цунах тера догӀу. مثال ذلك, цунна масал, اعتاد أن يلبس ثوبا معينا. Стаг Ӏадат дара цунна билггал цхьа духар дугӀуш. أو يأكل بطريقة معينة, я цхьана къаьстина цхьа определённый методца хӀума яар. كالأكل على طاولة, стола тӀе хевшина хӀума яаре терра, أو بملعقة, я Ӏайгаца хӀума яаре терра, ونحو ذلك, я кхидӀа долуш долу хӀума. Иза Ӏадат ду. ТӀаккха шолгӀаниг معاملة مع الخلق. Нехаца йолу юкъаметтиг ю. وهي ما تعتاده الجماعة والمجتمع. Иза цхьана жамаӀато, иза цхьана общество Ӏадат дина хӀума ду иза, بشكل عام, то есть обобщённо массара леладеш. حسنا كان وقبيحا. Дика хуьлийла и хӀума я ирча хуьлийла, иза башхалла яц. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долу масъалат, معنى القاعدة. ХӀокху правилин маьӀна хӀун ду? أن الأصل في العادات الحل حتى يجيء الصارف من الحل إلى الحرمة. Ӏадаташкахь основа иза хьанал хилар ду, иза оцу хьанал тӀера хьарам тӀе дӀахьовзош хӀума даллалц. فإذا عمل أحد عملا من العادات, цхьамма цхьа Ӏамал йича Ӏадаташах долу, في بيته, я шен хӀусамехь, أو لباسه, я шен духарца, أو سيارته, я шен машенца, فأنكر عليه, цунна инкарло йира цхьамма. فإنه يقول لمن أنكر عليه, цо эр ду шена инкарло йинчуьнга: أين الدليل الصارف إلى التحريم؟ Мичахь ду хьан далил хӀара хьараме дерзош долу? لأن الأصل الحل, хӀунда аьлча основа иза хьанал хилар ду. قال ابن تيمية, Ибн Таймияс баха: العادات الأصل فيها العفو. Ӏадаташ основа иза магийна ду. فلا يحظر منها إلا ما حرمه. Цунах цхьа хьарам дийр дац Ӏадаташах, хьарам дерг бен. وإلا دخلنا في معنى قوله, вай уьш хьарам дан дуьйладелчи, АллахӀ Делан даш кӀелгӀур дара вай. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. Ахь ала, шуна ца го АллахӀ Дала доссийна долу ризкъа, цунах аш хьарам дина, хьанал дина, аьлла, бехк боккхуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьргара, цара шайгара хьанал дарна а, хьанал дарна а. ولهذا ذم الله المشركين. АллахӀ Дала емал бина мушрикнах, порицать бина. الذين شرعوا من الدين ما لم يأذن به الله. И мушрик нах бу иза, динах доцуш долу хӀуманаш, АллахӀ Дала шайна пурба делла доцуш долу хӀуманаш юкъадаьхна бу. ثم قال بعد ذلك, цул тӀаьхьа элира цо, Ибн Таймияс, وفي صحيح مسلم, цу чохь деана, عن عياض بن حمار عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى, АллахӀ Дала аьлла: إني خلقت عبادي حنفاء كلهم. Баккъал ас сайн лайш кхоьллина хьунафаъ болуш, то есть тавхьид тӀехь болуш, ширках дӀатевжина болуш. وإنهم أتتهم الشياطين. Цул тӀаьхьа шайтӀанаш тӀедаьхкира царна, فاجتالتهم عن دينهم, церан динах дӀахьовзийра цара уьш. وحرمت عليهم ما أحللت لهم. Цу шайтӀанаша хьарам дира царна ас царна хьанал дина долуш долу хӀума. КхидӀа боху Ибн Таймияс: وهذه قاعدة عظيمة نافعة. ХӀара правила, Ӏадаташкахь основа иза хьанал хилар, иза чӀогӀа йоккха пайденна правила ю хьуна боху, бакъо ю хьуна. والصارف عن الإباحة. ХӀинца ибахьат, хӀинца Ӏадаташкахь основа хьанал хилар ду аьлла вай, хӀинца хьанал хиларх дӀахьовзош дерг хӀун ду? إما أن يكون نصا شرعيا من قرآن أو سنة. Иза шариӀатехь йолу насс хила еза, я Къуръан тӀера, я суннат тӀера еана. أو إجماعا معتبرا, я тергаме йолу ижмаӀ хила еза иза. أو قياسا صحيحا, я нийса хӀума дустар хила деза иза. مثال ما ورد فيه الصارف الشرعي, шариӀато дӀахьовзийна сариф цигахь еана, хьанал долчеран хьарам хилар гойтуш. الاعتياد، اعتياد الأكل بالشمال. Аьрру куьйгаца хӀума яар, масалан, и Ӏадат. فجاء التحريم لذلك. И Ӏадат хьарам деш деана. فتبقى الإباحة للأكل باليمين. ТӀаккха хьанал аьтту куьйгаца даар хуьлу. اعتياد لبس الثوب بطريقة معينة فله ذلك. Духар, масалан, цхьа определённый агӀор стага духар и леладар, цунна мегаш ду иза. لكن لو قال قائل, олучо аьлча: عادتنا أن نلبس الثوب أسفل من الكعب. Вайн Ӏадаташ ду духар леладар хӀокху кога хьаьркашал вахьа долуш. فيقال, цуьнга эр ду: إن هذا هو الإسبال. Иза исбал ду, исбал бохург ду, эцу кога хьаьркашал, хьакхалгашал лаха вахьадалар ду и духар. وقد ورد النص بتحريمه. ТӀаккха насс йиъна иза хьарам деш, хьадис деана. فيبقى الحل لما فوق الكعب. Цундела вахьадаккха хьарам ду иза, цул лакхахь леладар хьанал ду иза, цу хьаьркашал лакхахь. ورد النهي عن الأكل متكئا. Вахьа хиъна дӀатевжина хӀума яарх, дӀатевжина хӀума яарх нахью дина, запретить дина. فبقي الحكم لما دون ذلك. ТӀаккха дӀатовжар доцучунна хьукм дуьсуш хуьлу иза мегаш хилар. اعتاد أن يشرب كل شيء. Массо а хӀума мала Ӏадат ду. فجاء الشرع وحرم الخمر. ШариӀат далийна цу молуш йолчу хӀуманна юккъара къаркъа хьарам дина. فبقي الباقي على الأصل. КхидӀа дерг шен основангахь дисна иза мегаш хилар. То есть, ала гӀертарг хӀун ду? Основа хьанал ду Ӏадаташкахь. Далил ду, хьарам ду аьлла билгалдаьккхина доцург. Цо билгалдаьккхинарг иза хьарам хуьлуш ду, наха мел Ӏадат дина цунах леладахь а. И Ӏадат дита дезаш, дӀадаккха дезаш ду. المسألة الرابعة, доьалгӀа долу масъалат, أدلة القاعدة. ХӀокху правилай, хӀокху бакъонан далилаш. أدلة هذه القاعدة من السنة والإجماع. ХӀокху правилан далилаш ду суннатера а, тӀаккха иштта единогласный мнение йолу цу тӀера а. أما السنة, амма суннатехь, فقد ورد في قصة تأبير النخل. И хӀун, пальмаш. Уьш вовшах иштта цхьацца, и пальмаш вовшах генаш ийдеш, шуна гиний цара цун хурманаш, вовшах генаш, цхьа ган вукху ган чу яздеш, вовшах хьарча а деш, иштта цхьа хӀуманаш леладо-кх цара. И хӀума иштта деш болуш сахьабаш, أن النبي عليه الصلاة والسلام مر بقوم يلقحون, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьавогӀуш волуш, сахьабаша шайн и дитташа вовшах и генаш хьарчош, Ӏаш болуш, и хӀума лелош болуша, Элчано элира: «لو لم تفعلوا لصلح». Цара и хӀума аша ца дахьара, дика хир дара. فخرج شيصا فمر بهم. Цул тӀаьхьа Элча, алейхиссалату вассалам, хан яьлла, и воьдуш волуш уже вон яра цигахь, вон телхина йолуша хурманаш яра. Элчано элира: «ما لنخلكم», хӀун хилла шу эцу пальманашна? Цара элира: «قلت كذا وكذا», ахьа иштта тӀехволуш иштта, иштта элира цундела. Кхара шаьш лелош долу хӀума Ӏаддитина-кх. Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «أنتم أعلم بأمر دنياكم». Шуна дика хаьа шайн дуьненах дерг. Дуьненан балхах дерг шуна дуккха дика хаьа суна чул. Шуна дика хаьа шайн дуьненан хӀума аьлла. Элчано, алейхиссалату вассалам, шена хетарехь аьлла, иза иштта гӀоле хир дара-кх. Делахь а, на самом деле, и цара еш йолу и талкъихь, иза лелаяр гӀоле хилла цига. وجه الدلالة, хӀинца хӀокху далил хӀун ду вайн хӀокху правилан: أن النبي عليه الصلاة والسلام رد الأمر في التعامل في الزراعة إلى الناس. Элчано, алейхиссалату вассалам, церан и болх, церан йолу отношенешкахь, тӀаккха цара и лелоран хӀума дӀаер, иза нахе дерзийна иза, шуна дика хаьа аьлла, цаьрга дина иза, цаьрга относить дина иза. وتلتحق به أمور العادات ونحوها. Иштта, масалан, кхидӀа долуш долу, Ӏадатехь долуш долу хӀуманаш а цу тӀе кхоьу. فالأصل فيها الإباحة. Основа цигахь мегаш хилар ду. وأما الإجماع, амма иджмаъ, единогласное мнение, فقد نقله غير واحد كالنووي في المجموع وابن قدامة في المغني. Нававис Маджмуъ олу жайне чохь, Ибн Къудамас МугӀни олу жайне чохь единогласное мнение схьаелла цу хьокъехь. المسألة الخامسة, пхоьалгӀа долу масъалат. ذكر بعض العلماء قاعدة, цхьаболу Ӏелам наха хьахийна правило, وهي, и хӀун правило? السنة في العادات موافقة أهل البلد. Суннат Ӏадаташкахь иза шен махкахь болчу нахаца тера вар ду, цаьрца тера хилар ду, царах отличаться ца деш. И цу сноскан кӀелахь Ибн Ӏусаймина дош даладо цо, третий сноскан тӀехь. قال العلامة عثيمين, Ибн Ӏусайминс баха, شرح الممتع аьлла долчу жайни тӀехь, على زاد المستقنع. موافقة العادات في غير المحرم هي السنة. Ӏадаташкахь хьо цхьатера хилар, соглашаться дар Ӏадаташкахь, хьарам доцуш долу. Хьарам дерг-м лело мегаш дац, хьарам доцуш долу Ӏадаташкахь иза леладар суннат ду баха цо. لأن مخالفة العادات تجعل ذلك شهرة. ХӀунда аьлча Ӏадаташна дуьхьал хилпало яр иза гӀараваларан юкъадогӀуш ду. Элчано запретить йина, тӀаккха гӀараволуш волу духар. И духар дуьхучу нахана юкъахь цхьа инзаре отличаться деш. Цара лелош церан Ӏадатехь леладо цунах, либасу шухра олу цунах. Цунах запретить йина цо. فيكون ما خالف العادة منهيا عنه. Цундела Ӏадатана дуьхьал догӀуш долу, хилпало еш долу хӀума иза шех нахью дина хуьлу баха. Цул тӀаьхьа матнан юхадоьрзу вай. ومن ثم كان النبي صلى الله عليه وسلم يوافق أهل بلده في العادات. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен махкахь долчу охӀлан церан Ӏадаташкахь цхьаьна вора иза. Царах схьакъастар дацара цо. فقد كان شعره طويلا. Элчан месаш еха яра. وهي عادة قومه. Иза цуьнан къоман Ӏадат ду. Цхьаболу Ӏелам наха суннат ду иза аьлла, имам Ахьмада санна. ولبس العمامة والإزار والرداء. Элчано чалба а юхуш хилла. ТӀаккха иштта изар, окха пояс долчуьра, валлахь, ваьхьа кхаччалц хьарчош хӀума ю иза цунах. Изар олу, иза а юхуш хилла, коч юхуш хилла, موافقا لعاداتهم, шайн Ӏадаташна тера догӀуш. فلو أن إنسانا الآن لبس إزارا ورداء وعمامة ونحوها, тахана стаг уьш йоьхчи, изар йоьхчи, коч йоьхчи, еха масална хилла, чалба а хьарчийта, لعد لباس الشهرة, иза гӀараваларан духар лорур дара иза. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لبس ما يلبسه قومه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къомо юхуш хилларг йоьхна. فلا نقول بأن ما لبسه يكون سنة. Цундела вай ца олу цо тӀеюхнарг юхар иза суннат ду аьлла. بمجرد لبس النبي صلى الله عليه وسلم. Яккъа иза Элчано тӀеюьххера аьлла. فإن هذا اللبس كان يلبسه أبو جهل وأبو لهب. ХӀунда аьлча иштта долу и духар Абу ЖахӀала, Абу ЛахӀаба духуш ма хиллий, وغيرهم, и шиъ воцчо. وإنما هذه الأمور عادات. И хӀуманаш, уьш Ӏадаташ ду уьш нехан. وحينما يلبس الإنسان لباس قومه, адамо шен къоман духар духучу хенахь, فإنه يكون بهذا قد وافق النبي صلى الله عليه وسلم, иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца соглашаться деш, цуьнца цхьаьна догӀуш ду цо лелош долу хӀума. في جنس ما يلبس. То есть, общем цо тӀедухуш долчу хӀумангахь цуьнца цхьаьна вогӀуш ву иза боху. لا في عين ما يلبس. Или لا في عين ما لبس. Именно цо тӀеюьхна йолчу хӀуманна тӀехь совпадать ца деш дацахь. فإنه غطى رأسه بغترة والنبي بعمامة وهكذا. Стага, масалан, шен корта, и тахана лелош йолуш цхьа хӀара бош саудийча лело, цхьа тӀетуьллуш йолу санна. Иштта дӀакъовла, а элчано чалба юхуш хилла. Всё, тахана эцу къомехь чалба яц лелош. Тахана хӀинца царна тӀехь долу и йовлакхаш ду цара лелош. И тӀедухарца цо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца мувафакъа ю-кх хьан. المسألة السادسة. ЯлхалгӀа долу масъалат. ذكر أهل العلم قاعدة تابعة لهذه القاعدة. Ӏелам наха хӀокху правилан тӀехь яздина правила хьахийна. وهي قاعدة, и хӀун правила? الأصل في المعاملات والعقود الحل والإباحة. Основа муӀамалаташкахь а, Ӏукъудашкахь а, иза йохк-эцар, ялор-йитар, тӀаккха аренда ялар, векал вар, шадерг а Ӏукъудаш. Основа цигахь хьанал хилар ду. حتى يرد ما يدل على التحريم. Иза хьарам деш далил даллалц. فلا يحرم منها ويبطل إلا ما دل الشرع على تحريمه وإبطاله نصا أو قياسا. ХӀинца эцу хӀуманашха منها, يعني من المعاملات والعقود. Царах хьарам ца до, уьш недействительный яц а ца олу, шариӀато хьарам ду аьлла тӀенисвинарг бай, я иза недействительный аьлла тӀенисвинарг бай, я нассан хуьлийла иза, то есть аят, хьадис, я къиясца хуьлийла иза. وقال بها الجمهور, жумхӀурш аьлла иза. فهي قول أكثر الحنفية وقول المالكية والشافعية والحنابلة. Иза дукха болу хьанафийчийн дош ду иза. Иштта маликия, шафиӀия, хьанабила церан мазхӀабехь цхьацца къовла а ду. وقال الحافظ ابن رجب الحنبلي, цо аьлла: وقد حكى بعضهم الإجماع عليه. Эцу правилан тӀехь цхьаболу Ӏелам наха единогласный мнение схьаэлла. وهذه القاعدة متعلقة بعقود الناس ومعاملاتهم. И правила нехан, и правила хӀоттаелла ю, связано ю нехан отношенешца, церан договорашца. قال ابن القيم, цо аьлла: فكل شرط وعقد ومعاملة سكت عنها فإنه لا يجوز القول بتحريمها. Массо а условие, массо а договор, отношение, шариӀато промалчивать дина долу, хьахийна доцуш долу цу хьокъехь хӀума, цхьанна ала мегаш дац иза хьарам ду аьлла. فإنه سكت عنها رحمة منه من غير نسيان وإهمال. АллахӀ Дала и хьах ца деш дитина, къинхетам беш шегара, вицвеллий, я тесна дитиний дац иза. مثال ذلك, цуьнан масал: لو اشترى حنطة على أن يطحنها البائع. Стага пшеница эцча, кӀа ийци цо, и кӀа ийци цо, и юхкина волчуьнга иза ахь аьлла-кх цо. أو ثوبا على أن يخيطه. Я кӀади ийци цо, цунах шена коч тега аьлла цо. فالأصل الحل. Основа мегаш хилар ду. لو شرط رجل لامرأته عند العقد. ТӀаккха стага условие хӀоттийча зудчунна, и Ӏакъд, и ялочу хенахь, ألا يخرجها من دارها أو بلدها. Ара ер яц цуьнан хӀусамера я махкара аьлла. أو نحو ذلك, я кхидӀа долуш долу хӀума. واتفقا على ذلك, эцу тӀехь барт хили цаьршиннан, صح الشرط والعقد. Условие действительно ю церан, цара йина йолу Ӏакъд, и ялор-йитар, иза нийса ду цунна. И зуда ялор, иза мах нийса хуьлу церан. Я наоборот, зудчо хӀоттий условие, ша йогӀу хьоьга, условием ахь шен махкара дӀаюьгур яц. ТӀаккха а нийса ду иза. Реза хилла и шиъ. Условие тӀехь чекхвала везаш а ву иза, шен ницкъ ма-кхоччу. Иштта муьлха условие, муьлха хӀума а, основа хьанал хилар ду цигахь, хьарам деш деана далил мел доцу. Цундела и правило, коьрта правило иза, الأصل في المعاملات والعقود الحل والإباحة аьлла. Ткъа цу тӀехь кхачам бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.